Te presentamos Seoul Forest, un oasis natural en el corazón de la ciudad. Ubicado cerca del río Han, Seoul Forest es uno de los parques urbanos más representativos de la ciudad, ofreciendo una combinación perfecta de naturaleza, arte y recreación. Cosas que puedes disfrutar en Seoul Forest. Camino de Metasecuoyas, un sendero mágico rodeado de altos árboles. Reserva de ciervos, un área donde puedes observar de cerca a los ciervos e incluso alimentarlos. Galería de Seoul Forest, un espacio cultural con exposiciones de arte y programas interactivos. Mirador del río Han, un lugar perfecto para relajarse y disfrutar de la vista del río Han. Si buscas un lugar donde la naturaleza y el arte se fusionan en plena ciudad, Seoul Forest es una visita obligada. No te lo pierdas.